Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «От яганънан алыста» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Уьйкен Халк авылыннан 11-нши класстынъ окувшысы анага багыслап, оны оьрметлеп язган бир сочинениесин. Ана. Кайдай уьйкен оьктемлик пен айтамыз биз ол соьзди. Аьр инсанга ана энъ де баалы аьдем болып калады. Аьр кайсымызга да ана ол яшав берген аьдем. Меним анам кешелер мен таьтли уйкысын 10 кере боьлип, бесик тербеткен. Бу дуныяда аьр бир ана баласынынъ насипли, куванышлы, ден савлыгы ийги болганын сагынады. Бала шагымнан бетер эсимде калган анамнынъ мага кайдай да бир йылувлык берип караган карасы. Аьлбетте, анады бир такыйкага да мытып болмас. Меним анам юрегимнинъ тоьринде энъ де сыйлы, оьрметли орнынды тутады. Мен оьзимдей оьсип келятырган яс явкага соьзимди караткым келеди. Тенълерим, йолдасларым, таныганларым, танымаганларым да, сизге уьйкен тилек. Келинъиз, болаяк болса, бизди яшавга эндирген аналарымыздынъ замансыз шашларын агартпаянъыз, оьмирлерин кыскартпаянъыз, хатерлеринде калдырмаянъыз. Сен анъла, йолдас, биз туьн ортасына дейим каьрсиз коьликлер мен кыдырып юрген шагымызда аналар кирпик какпай, телезленип, ызаланып, орамбаста каладылар. Со затлар акында бир такыйкага мытпаянъыз. Мен анълайман, анамнынъ эмген суьтин оьмир яшавымда да аклаяк тувылман. Болган уьшин мен тагы да анълайман, мен билемен, меним анамды аьр дайым да разы этсем, коьнъилине етсем, оны ман айкаскан аьр бир такыйкага кувансам, тоьгерегинде аяз болып айланып, онынъ нур тоьгилген юмсак юзине аявлы болып карасам, таьтли соьзи мен онынъ юрегине дарман болып ярасам, эне сол заманда анамнынъ эмген тамаша суьтиннен тек бир кишкей туьйирин акларман деп сенемен. Тупак болган ногайлар. Суьйин Капаев. Аьвелги дуьнъе тупак болган ногайлар, Эдил, Яйык араларын бийлеген. Кадавлыдай карувлы кадав болып турган, ай. Эш бир явдынъ колы ога тиймеген, ай. Терк сувым ман, ай, Кум сувын айтып кеткен, бизден калган тамыр деп. Эдил, Яйык араларын бийлеген, ай. Бизден калган тувдыкларга тамыр деп, ай. Тувдыкларга бизден калган тамыр деп, ай. Аьвелгидей ак Кобаннынъ тогайларын толтырып, ак кийизден термелерин тактылар. Аппак суьттей токтыларын сойдырып, ай. Топар-топар йылкыларын бактылар, ай. Алтын Орда, каннан канга авысты. Оьз кыйынын коьрип халкка коьп эсти. Мынълап яслар дав майданда оьлдилер, ай. Яшамай бу дуныяда 15 ай. А оьлгендей Эдил, Яйык араларын бийлеген, Яйык сувды яйын тартып ойнаган. Эл анасы Эдилимди ялдап-ялдап ойлаган, ай. Эш бир явдынъ колы ога тиймеген, ай. Соны коьрип, ай, топак болган ногайлар ашувыннан аш бавырын кемирди. Шобытлыдынъ бойында ок яйларын тарттылар, ай. Туснап-туснап бир-бирине аттылар, ай. Так иеси такка минди Токтамыс, оьз басынынъ киесин ол билмеди. Канды тоьгуьв аьдем коьмуьв дегенди, ай. Эш бир заман кулагына илмеди, ай. Эш бир заман кулагына илмеди, ай. А оьлгенден Алтын Орда 60 болып таралды, топак болган ногайлар турым-турым болдылар, ай. Токтамысты оьлтирип, 40 баьтирин кырдылар, ай. Ногайыма кетпес корлык келтирди, ай, сынтасларын шашып кетти ногайым, ай. Шоьл бойында сынтасларын шашып кетти ногайым, ай. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Муталип Кумаковтынъ бир-эки ятлавларын. «Мутылады». Йыллар озып барадылар асыгып, эрек ерде яшайдылар сагынып, коьп ногайлар шашылганлар дуныяга, ойлайдылар кайтаягын артына. Хайыр коьрген ногай, кайтип сен айтсанъ да, баьри ерде ногайлар бар, барсанъ да, шашылганлар халк арада ногайлар, баьтирлери кай ерде де айтылар. Йылдан йылга бек туьрленген авыллар, танып болмай оьседилер балалар, карт аьдемлер яшавыннан тайганлар, келедилер элден авыр хабарлар. Тувган-оьскен берекетли юртымыз, яз айларга суьйиниш пен келемиз. Меканларды тас керпич кирпишпен кураймыз, куьз киргенде куллыкка деп шабамыз. Не этемиз, не коьремиз алыста, басымызда не болганы карыскан. Акшасына, бокшасына алданып, борыш алып, эрек ерде токталып. Яс аьдемлер ис орнын табаяк, оьз аьелин баска ерде кураяк. Ата юртка конак болып келейик, ата-анага уьлисиннен йиберейик. 20 ясы толар-толмас келгенлер, 5-6 йыл ислеп хайыр коьрселер, ойланганлар кайтаякты юртына, алданганлар солай яшав йолына. Бир-экевлери юртын мытып кеткенлер, тувган тилин эрек ерде тепкенлер, аьдетлерин оьз аьелге уьйретпес, тамырларын, саьбийлерин эш билмес. Не болса да авылыннан хабар йок, ата юртка кайтаякка амал йок. Кардашлар да, йолдаслар да йойылган, катнаганы баьриси мен мутылган. Кыйын болган яшав узак эректе, соьйлемеге баска тилди биркиткен, юреклери ата-анадынъ кайгырган, саьбийлерин оьз юртыннан айырган. Картлык келсе, авылына кайтаяк, алыс уезде ол тувганын калдыраяк, коьп йыл турып савлыкларын йояяк, ялгыз болып уьйкен уьйде йылаяк. Не этейик, солай заман агыны, аьр аьдем де салган мырат яшавы, мутылмасын баьримизде тувган эл, аьр ногайга, Аллах, оьзинъ савлык бер. Канатларды кенъ яйгансыз, турналар, коьк кенъинде ушасынъыз эркинлеп. Сукланаман сизди коьрип, турналар, ак юрегим даянпайды тепкилеп. Ушасынъыз, юзесинъиз авада, Анам, анам меним, сени калай суьемен! Сеннен артык биревди де коьрмеймен. Сен куьлесенъ, юрек менде ойнайды. Йылай болсанъ, орын юрек таппайды. Анам меним, яша коьп йыл тилеймен. Сага не зат керек болса, берермен. Сен кайгырсанъ, елдей болып етермен. Бала болып этегинъе келермен. Атамызда яшав йолы уьзилген, язык анам ян досыннан кесилген. Яшамаган атамыздынъ йылларын Аллах сага разы этип йорасын. Саьбийлер мен толган сенинъ азбарынъ, разы болаш, анам меним, аьр дайым. Авырмасын, сызламасын юрегинъ. Яша, анам, солай меним тилегим. Сыпырада ногай шай ман бавырсак, анам туьзген асты мытып болмаяк. Туьз аша деп акыл берип урсасынъ, яшав йолга не керегин билесинъ. Саман уьйге киреш куйып тургасынъ, сувык пеште коьмир отка куйгасынъ, эки сыйыр эртенъ сайын савгасынъ, сыпырага исси асты салгасынъ. Мактанаман сондай анам бар деп мен, сага савлык куьн сайын мен тилеймен. Тувдыкларынъ сени бир куьн кыйнамас, картлык келсе, бир заманда калдырмас. Мен коьремен, туьсинемен, шыдайман. Сендейлерди суьймеге ярамайды. Мутайым деп каьр шегип те карайман. Ай-ай, дуныя, сени мутып болмайды. Авырыйды шаншып меним юрегим, улысайды шапаланган ярагы. Карайман да, алдынгындай янмайсынъ. Коьз ярыгым, ким туьскенди арага? Тыныш эди юрген болсам танымай, оьзинъ келдинъ, неге мени излединъ? Термилтпеге тек артынънан каратып, не зат уьшин юрегимди бийлединъ? Акылынъ ман ярагасынъ яныма, соьзлеринъ мен синъгенсинъ суьегиме. Айырылып мен эсабын таппайман, тамырласып туьскенсинъ юрегиме. Сав дуныяда ялгыз сени суьемен, тек сен мени тирисиннен анъладынъ. Сен тасласанъ, сенсиз калган куьнимде не этермен, не коьрки бар дуныяда? Сен тасласанъ, сенсиз калган куьнимде не этермен, не коьрки бар дуныяда? Елиншектинъ бойында. Не бек аьрув йылы яздынъ куьнлери, Елиншектинъ уьйкен-кишкей толкыны, кыр тоьсинде коьгеленде багылган, туваршы да мал туьсирип сувгарган. Шабадылар бала-яслар топ тебип, куьпелеклер ушадылар коьк бийлеп, ат кисен мен тоьсте таймай баглар, кишкей сувда бакырады бакалар. Таза сувда тынык излеп балыкшы олтырады кармак саппан асыкпай, балык ыслап буьгуьн болсын тамамы, яз куьнлери айлак аьрув заманы. Яс мазалы, елкелери кайнатып, тас таслайды, баскалар ман баз этип, ярдан каткып, терен сувга атылган, сондай суьврет эсимден меним калган. Коьз кызады, йолыгысты сагынып, тенъ дослардынъ завык айткан хабарын. Муьсиревим йолдасларга, аьлбетте, яз бир келсе, расар эдик биз эште. Сагынаман, яслыгымда авылда босагадан карар эдим мен ойга, шавып барып, сувык сувга коьмилип, куьн астында ятар эдим йылынып. Коьнъил бузык вакытта мен ягынъа бараман, орайлай. Толкынынъа карасам, бирден баска боламан, орайда, орайда, орайлай. Ак булыттай толкынынъ давыс берип оргыйды, орайлай. Сырын тоьгип босанып, тынып-тынып калгыйды, орайда, орайда, орайлай. Арымастан, талмастан анъ шыгарып агасынъ, орайлай. Куьмис туьсли йиншегим, сен яныма багасынъ, орайда, орайда, орайлай. Эркин елде яслыгым оза сенинъ бойынъда, орайлай. Бал шыбындай юземен тавынъ, кырынъ, ойынъда, орайда, орайда, орайлай. Йырлаш, сувым, сен йырлаш, сенде оьскен баламан, орайлай. Толкынынъа карасам, бирден баска боламан, орайда, орайда, орайлай. Орайда, орайда, орайлай. Орайда, орайда, орайлай. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.